Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Dimans le 5 Zilyet. Nou ava bann gran tit pour konmanse. Peyman konpansasyon pour bann rezidan La Misère, Petit Barbaron e lezot ki ti ganny afekte par delo polye an 2010 pou repran lafen sa mwan, e sa fwa si peyman pou al direk lo kont sa bann dimoun. Komisyon Lenerzi in dir ki proze lenstalasyon pano fotovoltaik lo delo pe retarde pour plizyer rezon, enn parmi i COVID-19. Attorney Zeneral Frank Ali dir ki travay i konmanse pour etabli lalwa kont krim lye avek laenn kont bann dimoun avek bann tandans seksyel divers. Dan larezyon, to mortalite e osi nouvo lenfeksyon i ogmante Madagaskar, e Lorganizasyon Mondyal pour Lasante, WHO, i dir lakantite dimoun ki'n atrap viris COVID-19 partou atraver lemonn in ariv pros 11 milyon. Nou ava bann nouvel an detay aprezan. Bann zabitan La Misère, Petit Barbaron e lezot ki ti ganny afekte par problenm polisyon delo sal ki pankor ganny peye zot konpansasyon pour sa lannen, i ekspekte fini ganny peye par lafen sa mwan. Aktyelman, i annan de komite ki pe anmas detay sa bann dimoun, enkli zot kont labank ki zot bezwen soumet avek Departman Finans par milye sa mwan pour ki peyman i ava kapab fer a tan. Departman Finans ki pe zer sa bann peyman in osi etabli en mekanizm pour pey zeritye bann dimoun ki ti kalifye pour konpansasyon e ki aprezan in mor. An tou, i annan 1707 dimoun ki kalifye pour ganny konpansasyon swivan polisyon delo La Misère an 2010. Pour sa, bann zanfan ki ti annan 7 an montan sa letan e osi bann adilt pe ganny en sonm 25 000 roupi sa lannen. Tandis ki bann ki ti ankor pa anba 7 an pe ganny 7500 roupi. Sa larzan i sorti dan bidze gouvernman e i ti aprouve par Lasanble Nasyonal. Deza, plis ki 500 sa bann dimoun in deza fini ganny peye dan premye seri peyman ki ti konmanse ver lafen Mars sa lannen, dapre en premye lalis ki ti konpri 558 dimoun. Me selman 506 ki ti kolekte zot tyek kot lekol primer La Misère sa zour. Peyman ti sipoze kontinyen tou le Sanmdi apre sa, me sa prosesis ti ganny enteronpe akoz sitiasyon COVID-19. Me la i ekspekte repran apartir le 27 Zilyet. Nou pou pey direkteman par transfer dan labank, dan kont labank sa bann endividi. So, pour sa bann ki annan kont labank, i senp. Pour sa bann ki napa, fodre zot al ouver en kont labank pour zot ganny zot larzan ladan. Bann dimoun ki mor, son dokimantasyon i en pti pe diferan. E dan ka kot ou bezwen, ou annan peyman atraver labank, en kont labank, sa dimoun i bezwen ki pou resevwar sa peyman on behalf ki sa dimoun ki'n mor, li bezwen donn nou en affidavit, konmkwa se li sa dimoun ki'n ganny nominen pour pran sa larzan. E apre osi, fodre ki i donn nou en lot dokiman ki montre ki pou napa okenn claim par okenn lezot dimoun lo sa larzan ki li i pe pran. So, mwan mon santi ki pour lemwa Zilyet la, bann dimoun ki'n mor, nou riske pa'n ariv en sitiasyon kot nou annan tou sa bann dokiman. So, kekfwa bann ki'n mor, zot a ganny peye en pe pli tar. Par kont, i annan bann dimoun ki zot tyek ti'n pare depi Mars e ki pa ankor kolekte. Pour 32 aplikan. E i ankor ek nou la. I pe kouve isi dan Minister Finans, Liberty House. Akoz si zot tyek in fer, zot ID i an ord. Ou konpran? Tou zafer i an ord. E zot ti'n merit kapab pran sa larzan depi le 28 Mars. 52, nou ankor pe esper zot ID card. Fer en lapel avek sa bann dimoun, silvouple, anmenn zot dokiman, anmenn an ord, nou'n pare pour nou defalke problenm. Pour sa ki fer larout La Misère, sa de dernyen Sanmdi zot in sirman remark bann mouvman kot lekol primer. Sa se komite ki'n etabli pour kolekte lenformasyon lo bann dimoun ki lo lalis, ki pe pran zot bann detay, enkli zot kont labank. I annan de komite, enn pour zabitan La Misère e lot pour zabitan Petit Barbaron. Lenformasyon ki zot bezwen soumet avek Departman Finans le 16 sa mwan. Ou a rapel ki sa lalis i konpri kat group dimoun ki apard rezidan La Misère e Petit Barbaron, i osi annan etidyan e ansenyan lekol primer La Misère, e osi etidyan e ansenyan Lakademi Tourizm Sesel. Si ou non pa lo sa lalis, i vedir ou pa sipoze lo sa lalis. Akoz i annan tanzantan bann boug i vini, i dir ou, mon ti lo lalis, mon pa lo lalis. Be parey ou konnen, nou'n fer sa legzersis atraver biro Attorney General. So tou sa bann rezidan La Misère ek Petit Barbaron ki lo sa lalis aprouve par Attorney General, zot ava ganny tou zot konpansasyon peye finalman Fevriye 2021. E fodre espere mon pa antann parle ditou sa zafer La Misère ankor. An tou, sa group dimoun ki'n ganny afekte par sa polisyon delo i ekspekte ganny anviron 200 milyon roupi konman konpansasyon. Sa i enkli 113 milyon roupi ki lakonpannyen Ascon ti peye an 2011, kot plis ki 800 fanmir ti ganny sakenn 250 000 roupi. I osi annan bann zabitan La Misère ki ti sibir en lot form polisyon delo, sa fwa si avek dyezel. Minis Lousteau-Lalanne i dir ki zot, zot in deza ganny en sonm preski 9 milyon roupi ki'n distribye antre zot konman konpansasyon. Si zot ti'n demann mwan pour mwan al gete si mon kapab ganny ankor en pe plis larzan, whatever it is, nou'n fer tou sa bann demars. E i annan osi parler konfizyon ant ki gouvernman osi i dwa zot konpansasyon pour polisyon dyezel. Be dyezel napa nanryen pour fer gouvernman sa. Dyezel ti en case an kour. Me mwan, mon'n entervenir pour regarde ki mannyer nou kapab settle out of court sa claim dyezel. E in ganny settle out of court. Wa, e sa larzan in fini ganny peye. Me nou'n ganny en pe plis ki zot ti pou al gannyen, nou'n nobou negosye pour zot ganny en pe plis larzan. E apard delo polye La Misère, i osi annan lezot konpansasyon ki gouvernman pe fer demars pour peye. Sa i enkli konpansasyon pour bann dimoun Petit Paris ki'n ganny afekte par polisyon koltar e osi bann zabitan Baie Ste Anne Praslin ki'n ganny afekte par polisyon PUC. Minis Finans ti fer serten lanons lo sa size dan son diskour bidze lannen pase. Si mon ti dir ki nou pou etidye, nou pou travay lo lakantite e konbyen nou pou peye konpansasyon koltar. E mannyer mon konpran, i annan apepre 34 oubyen 35 claimant pour sa koltar. Endividi oubyen household? Mon krwar, en bon kestyon, mon krwar household, en. E PS Transpor lo later in negosye en pri, in fek anvoy kot mwan, anefe. So, li osi, nou pou bezwen peye, akoz nou pran langazman pour nou pey koltar. Kan nou pey koltar, sa fodre mon get mon mid-year review letan mon pou fer. COVID osi pe kontinyen tir en pe pour nou regarde, me wi, i annan sa commitment pour nou fer. Apre, i annan PUC. Parey ou konnen, PUC ti annan de keksoz pour li fer. Enn se depans en bon pe larzan pour li redwir sonorizasyon otour son power station, ki'n fini, in fer. Mannyer mon konpran, i ase en gran improvement ki'n ganny fer. E lot se pey konpansasyon. Mon pa konnen kot nou ete avek sa pour le moman. Akoz i pa dan mon bidze sa, en, i pa dan bidze gouvernman comme tel. Me PUC sipoze pey sa konpansasyon, sa bann dimoun. E Minis Lousteau-Lalanne in dir antretan ki bann travayer Larsiv Nasyonal ki ti'n ganny afekte par problenm fungus in fini ganny peye zot konpansasyon. Komisyon Lenerzi in dir ki proze lenstalasyon pano fotovoltaik lo delo pou retarde pour plizyer rezon, enn parmi i pandemik COVID-19. Sef Egzekitif sa komisyon, Msye Tony Imaduwa, in dir sa lakonpannyen pe osi bezwen finaliz plan teknik sa proze avek bann partner konsernen. Konstriksyon sa sistenm prodiksyon lenerzi renouvlab ki pou fer dan lagon Providence i ekspekte kouver en siperfisi 40 000 met kare lo delo. Sef Egzekitif Komisyon Lenerzi, Tony Imaduwa, i dir ki zot in donn lakonpannyen Franse Qair 2 mwan pour zwenn serten kondisyon pour zot kapab garanti sa proze. I fer resorti ki plan pa'n mars parey ti'n planifye, ki fer i annan en retar. Avek sitiasyon ki'n arive avek COVID-19 pandemic, kot i annan restriksyon lo kote flights, sirtou sa bann cost, pa cost, sa bann project developers pour sa proze, lakonpannyen, pa'n kapab vini isi Sesel pour zot kapab travay lo serten bann kondisyon ki nou ti'n set pour zot meet. E enn pli soz i son final technical design pour sa proze. Ti annan bann lezot kondisyon parey sa amended Environmental Impact Assessment ki zot okouran, nou ti fer en public meeting Les Mamelles pour zabitan dan sa rezyon. E i annan bann lezot ankor letid ki'n fer. So sa lakonpannyen ti ekrir nou, ti demann nou koumsa, vi ki i annan sa bann diferan mezir, restriksyon an plas, i pou difisil pour zot meet sa bann kondisyon, e zot pe demann, zot ti request si nou kapab at least extend. So nou'n agree. E finalman, nou'n konfirm ki zot in ganny award sa proze. E la, zot annan pour finaliz konplet sa technical design. E diskit avek diferan bann stakeholders, SEC, PUC, sirtou lo sa de lagreman ki pou gouvern sa proze. E once nou agree, nou sinyen, proze i kapab konmanse. Lakonpannyen KEC pou bezwen finans sa proze, konstri e responsab son loperasyon lo en peryod ki son kontra i demande. E zot sel fason pour zot recoup zot envestisman se through sa lenerzi ki zot zenere. So sak inite lenerzi ki zot zenere, i ganny vann a PUC a en pri ki fix. Dan tender, nou ti fer en financial evaluation e zot ti lakonpannyen ki ti come up with the lowest bid financially. E technically osi, zot ti comply towards the requirement ki nou'n met devan. E rate ki nou annan la i 9.5 US cents par sak inite elektrisite ki ganny vann a PUC. So lagreman ki gouvern sa i apel en power purchase agreement, e sa i between zot avek PUC. So la i pou agree lo kote lakantite lenerzi ki zot pou vann PUC over en lannen, son rate, e la pour base ki nou annan pour rate i 9.5, so pour nou, nou aim se try and see, negotiate avek zot si nou kapab even lower sa rate. Si nou desann pli ba, better for us. Lot lagreman, i annan en government support lagreman ki en pti protez lenvestisman a bann dimoun ki'n fer. Konman en additional security pour sa lakonpannyen ki pe enplimant sa proze. Enn bann konponan kle sa proze i lenpak ki kapab annan lo lanvironnman. Sa ki Msye Madoua i dir ki Komisyon Lenerzi in pran an kont ansanm avek bann lezot partner kle ki Lotorite Plan e Departman Lanvironnman e lezot. Si annan issue biodiversity dan sa landrwa, si annan issue pasaz pour bato, e plizyer bann lezot kestyon. Me selman sa biodiversity avek pasaz, se de major concern. Mon'n aprann from konsiltan avek lakonpannyen ki zot in fini submit avek lanvironnman. I annan serten pending issues ki zot bezwen adrese dan sa rapor menm pour finalize. And then apre, prosedir se sa rapor i a vin available for viewing pour ganny lezot komanter. Sa proze fotovoltaik flotan pou zener elektrisite e vann sak unit ki zot prodwi avek PUC. Msye Madoua i dir ki pour le moman zot pa vreman enterese konbyen sa lakonpannyen pe depanse pour sa proze, me plito konbyen zot pe vann sak unit elektrisite. Mon ou'n agree ou pour vann mwan 9 roupi, 9.5 US cents. So si i kout ou 10 milyon, 20 milyon, me selman nou fini agree lo sa 9.5. Demen ou pa kapab sanz pour vin dir mwan koumsa, mon le 10 roupi, mon le 10 la, mon le 11, akoz in kout mwan plis. Non. Eventually, lenerzi renouvlab son kou pe desann, i pou zwe en rol signifikan dan kou elektrisite Sesel. Sa proze i ekspekte vin an operasyonnel ver 2021. Attorney Zeneral Frank Ali in dir ki travay in konmanse pour etabli lalwa kont krim relye avek laenn kont kominote LGBT. Sa i vin apre ki group Human Dignity Trust in fer sorti en dokimanter pour sansibiliz kominote enternasyonal lo nesesite annan lalwa kont krim relye avek laenn. Sesel i parmi 44 pei Commonwealth ki pankor pas en tel lalwa. There was violence happening to me, pulling my hair down on the floor and started to beat me. Zistwar Kalinda i komen atraver lemonn. Vyolans an relye avek laenn kont dimoun LGBT in ganny adrese dan en dokimanter anviron 8 minit ki group enternasyonal Human Dignity Trust in fer sorti. We've had members who had been victims of hate crimes. We've also had young gay men who has been attacked because they were gay. Sesel i parmi 44 pei Commonwealth ki pa ankor pas lalwa ki spesifik lo krim ki relye avek laenn. When they don't know their right or where to go, they accept this kind of violence. En manm LGBT, Ronnie Anfi, in partisip dan dokimanter ki Human Dignity Trust in realize. Mon krwar i pou bezwen ganny byen ekri, byen defini, e osi lo ki lanpler. Eski par egzanp nou pe koz hate crime verbal kot en dimoun i zwenn mwan dan semen, oubyen nou pe koz lo rezo sosyal par egzanp, si i ganny konsidere konman lo sa platform osi, oubyen dan landrwa travay. Attorney Zeneral Frank Ali in dir ki preparasyon in konmanse pour travay lo lalwa krim ki relye avek laenn. Nou ti'n deza met en lamannman Penal Code dan nou kalandriye lezislatif pour 2020. E sa lamannman Penal Code, Kod Penal, ti anfet pour deal avek, pour fer provizyon pour kriminaliz, well, pour fer provizyon pour hate crimes. Malerezman, zofisye ki nou ti'n idantifye ki pou travay lo la, ki pou join Chambers depi Mars a Avril, evantyelman zot pa'n kapab join akoz, pour rezon COVID-19 e closure of the borders. Sa dokimanter ki Human Dignity Trust in fer sorti i form parti en proze finanse par Grande Bretagne e ti konmanse 2 an pase. Sa trust i anvi ki annan pinisyon pli sever pour krim relye avek laenn. Lezot pei ki'n partisip dan sa dokimanter i Belize, Kenya, Lenn avek Singapour. Sa dokimanter i disponib atraver sit web Human Dignity Trust. Annou revwar bann gran tit sa bilten avan kite. Peyman konpansasyon pour bann rezidan La Misère, Petit Barbaron e lezot ki ti ganny afekte par delo polye an 2010 pou repran lafen sa mwan, e sa fwa si peyman pou al direk lo kont sa bann dimoun. Komisyon Lenerzi in dir ki proze lenstalasyon pano fotovoltaik lo delo pe retarde pour plizyer rezon, enn parmi i COVID-19. Attorney Zeneral Frank Ali dir ki travay i konmanse pour etabli lalwa kont krim lye avek laenn kont bann dimoun avek bann tandans seksyel divers. Dan larezyon, to mortalite e osi nouvo lenfeksyon i ogmante Madagaskar, e Lorganizasyon Mondyal pour Lasante, WHO, i dir lakantite dimoun ki'n atrap viris COVID-19 partou atraver lemonn in ariv pros 11 milyon. E bann gran tit in anmenn nou a lafen bilten. Mon remersye ou pour latansyon, me avan kite, zis pour averti ou ki bilten Nouvel Spor lo SBC 1 i repran demen swar apre meteo. Sa i la ki aprezan bann levennman sportif in rekonmanse. Lo kote Radio Sesel, Nouvel Spor i osi repran demen Lendi apartir 1 er edmi apremidi.